Hais yam nyob zoo thiab yom, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab. Ntawm no kuv kuj rov qab los mus daws txog lub xov tooj ntawm no. Lub xov tooj ntawm no yog xov tooj Samsung A015 yom. Lub no yog lub xov tooj los txawv teb chaws los na, A015A no na, nws tsis yog A015S los yog 15U, 15 ntawd na, 15A. Lub no no ces yog koj tsis ua zoo saib no nws muaj npas pib lawm ces koj daws ces yog koj tsis ua zoo saib ces koj daws tsis laib thiab, yog koj saib tsis rau lub na yom. Ces kuv yuav sim los npai phaj ua ntej seb nws yuav mus rau khab tos twg, tiav rau khab tos twg yom. Seb sim los sim lub program no ua ntej yom. Lub program no lub program free xwb na, peb download tom ua Google los xwb. Sim vib thi no. Vib thi no yog tias thaum koj nyem tim lub qhov tim ntawm koj nyem pwb tim no, nws yuav ua rau lub xov tooj tawm rau tom nab internet na, tiam sis mas lub no no ces tsis tawm. Sim thaum los seb puas tawm. Sim ob peb lwm. Rov qab nyem ntxiv na. Rov qab nyem ntxiv. Tham ma das no ces yog nws tawm tim, yog nws lub xov tooj npas no tsis pib no ces koj teg nyem li no ces tim lub xov tooj nws muaj ib qho tawm los rau koj nyem a nu nyaj no ces koj teg nyem a nu nyaj ces nws yuav teg rau tom nab Google los yog tias nab internet lawm, Google Chrome los yog Google internet lawm no ces koj yuav nkag mus tom internet tau ces koj yuav mus nkag tab qhaj ces koj yuav mus tab laj hab ces koj yuav los mus daws tau, tiam sis khab tos no ces nws pib lawm na, yus twb sim ob peb lwm no seb puas laib. Tsis laib thiab. Yog thaum tsis laib li no no ces ua, tsis laib. Mas yeej los qhov no xwb na, los qhov no nyem tiag ntawd tsis laib. Yog lub program no hu tawm los tsis laib lawm thiab no ces peb los mus sim ib lwm ntxiv seb puas laib, yog tsis laib thiab ces mas mus sim vib thi tshiab na. Xov tooj no mas tej npas tej thaum tej lub mas daws qhov no laib, tej lub mas daws twb tsis laib, tej lub mas sim li qhov thiab no mas ua nyuaj nyuaj kawg thiab na, xav xum mus xav xum los li na. Tsis laib. Yog thaum khab tos no tsis laib lawm no ces peb yuav los mus hais vib thi tshiab na. Los mus rau vib thi tshiab. Lub khab tos no sim ob peb lwm na, tsis laib lawm tiag tiag na khab tos no. Tsis laib. Yog tias thaum tsis laib lawm no ces peb los mus sim lub, sim vib thi tshiab na, khab tos no tsis laib na. Lub program no sim tsis laib, hu tsis laib ces peb los mus sim lub program, peb los mus sim lub kooj Sep 3 na, Sep 3 Box Samsung 2 no na. Peb los sim lub no, sim ntawm qhov lub ntawm no thiab. Pwb qhov no. Sau lub rau qhov no. Los ntawm qhov unlock, los ntawm qhov no, list SRP. Yog nws pub pab ADB no ces khab tos no ces sim lub Sep 3 no los yeej phaj li na. ປຶດ ນີ້ SRP ຈະນີ້ ຕົວເລກຂອງນີ້ປອດແລ້ວນະ ເທຍນະ ໂປຣແກຣມເທຍນະ ເຕີລຸນ ເຕີອຸດຕົວນ້ອງລະມຸຍຊິນະ ຊິນີ້ນ້ອງເໜືອລຸລະຈີ ເຕົາຊິທົ່ວລູໂປຣແກຣມວ່າຢູ່ຊິຈະລະມຸຍ ວ່າແນວຊິລູເທື່ອລູຜ່ານເນາະ ແຕ່ລູມາ ແຕ່ເມື່ອແຕ່ບັກມາ ຍິ່ງຊິຫຼາຍດີນະ ຍົກເຄື່ອງເກົ່າ ຜົນສຸດທ້າຍຈະເກີດລະຍົກ IC ລະຍະຈະເກີດລະຕໍ່ IFP ຂັ້ນຕອນນັ້ນຢູ່ໃນຕອນນັ້ນເຕືອນກໍຢູ່ ນັ້ນດຽວຢູ່ຕ້ອງເດົາໝາຍເດົາສີ່ຫຼ່ຽມ ສີ່ຫຼ່ຽມສູງ ໝາຍເດົາສີ່ຫຼ່ຽມສູງ ໝາຍເດົາສີ່ຫຼ່ຽມສູງ ບັກນັ້ນລະປິດລະເທຍ ປິດລະເທຍ ຈະໃຫຍ່ເນາະ ຈະເດົາຊິຫຼາຍໂລ ລູໂປຣແກຣມນະ ທຳມະດາຢ່າງນີ້ ຢ່າງນີ້ຊິປິດມາເທຍເດົາຫຼາຍນະ ອັນດຽວ ຢ່າງນີ້ຊິປິດ ແລ້ວກໍໝາຍເດົາສີ່ຫຼ່ຽມສູນ ໝາຍເດົາສີ່ຫຼ່ຽມສູນນະ ອັນນີ້ປິດເຂົ້າມາສີ່ຫຼ່ຽມ ກົດໝາຍເດົາຈະສີ່ຫຼ່ຽມ ຈະສູນ ຈະໝາຍເດົາຈະສີ່ຫຼ່ຽມດ້ວຍ ຢ່າງນີ້ຊິປິດ ຈະນີ້ເຕັມເລີຍ ແຕ່ອີກນຳ ຕ້ອງນີ້ໝູເລີຍ ແຕ່ອີກນະ ແຕ່ເປັນພາສາ ເຈົ້າຫ້ອງເດົານະ ຈະ ຂັ້ນຕອນນັ້ນທີ່ຜ່ານ ອັນນີ້ຈະນີ້ທີ່ເປີດເຕົາ ADB ຢ່າງນີ້ຊິເປີດລາຍ ADB ນະ ຈະລູໂປຣແກຣມ ລູກ້ອງເຊບສັນນະ ຖືເຕົາດຽວ ເດົາຊິຫຼາຍເທຍນະ ຂໍນອນນີ້ເດົາຊິຫຼາຍນະ ນີ້ເຕືອນນະ ເດົາຊິຫຼາຍເຟວ ແຕ່ຂອງໄດ້ລຽນເອົານະ ເດົາຊິຫຼາຍ ແລ້ວເທົ່າເດົາຊິຫຼາຍເນາະ ຈະເປຢູ່ເຕົາລະມຸຊິວິທີເຊຍ ເຊຍຢູ່ຈາເທຍທີ່ຜ່ານນະ ຊີ້ນະ ຂັ້ນຕອນເນາະ ຍົວ ຍົວຢູ່ ຍົວຢູ່ ຊີ້ນະ ຊິລະເລືອກ ຄັນຊິພົງວິທີໄປຕໍ່ ຊິໂມ້ນະນະ ແກ່ຂັ້ນຕອນເນາະ ນະ ຈະລະມຸຊິວ່າ ຊິທອກແບັກ ຊິທອກແບັກຢູ່ຊີ້ ທອກແບັກ ປຶດ ທອກແບັກ ທອກແບັກນະ ເພື່ອກາກໍໄລ່ແຕ່ອິນເຕີເນັດ ປຶດ ປຶດ ປິດເທຍ ບັດເນາະ ປິດລະເທຍນະ ບັດເນາະ ປິດລະເທຍນະ ປິດເທຍ ຊິຫຼາຍນະ ບັກເນາະ ທຳມະດາກໍຄີວ່າຕົວ L ເນາະ ຂຶ້ນເທິງ ເຢໃຊ້ຕົວເສົາ ຊິຈະກໍຄີຕົວເລກເນາະ ຊິຈະເຕະຢູ່ເໜືອ ແຕ່ເຂົາເດົາລອດກໍ ຈະຊິນີ້ຊິເດົາແລ້ວນະ ຈະໃຊ້ຕົວເລກບັກເນາະ ນີ້ປິດແລ້ວນະ ກໍຊິຫຼາຍ ຈະເທົ່ານີ້ປິດເນາະ ລາວນີ້ຢູ່ໂອ້ຍ ຈະຢາກເຕົາໝູ ວິທີຕໍ່ໄປ ວິທີເຊຍເທຍ ຊິວິທີເຊຍດ້ວຍ ຊິໄປດຶເຮັດບໍ່ໄດ້ ຍິ່ງຊິຫຼາຍດີນະ. ຊິຫຼາຍນີ້ ເທົ່າຊິຫຼາຍນີ້ເນາະ ລາວນະ ຈະຢູ່ລະມຸຊິລູໂປຣແກຣມເຊຍເດົາໃຊ່ບໍ່ໄດ້ນະ ລະມຸຊິລູໂປຣແກຣມເຊຍເດົານະ ໃຊ່ບໍ່ໄດ້ ແບັກອັບ ທອກແບັກລາວນະ ປິດເທຍ ວິທີວ່າເດົາເບີນະ ໃຊ້ເດົາເບີວ່າ ຕັ້ງລະຫັດເບີເດົາເນາະ ວິທີດຽວລາວນະ ປິດເທຍ ບັກເດີນະ ປິດເທຍ ຈະກໍຊື່ຊະລະ ຈະໝູໄກຕໍ່ຕັ້ງຄ່າ ລະຈະເຊື່ອມບລູທູດຊິຫຼາຍເລີຍ ແຕ່ຂັ້ນຕອນເນາະ ນີ້ຈະລະຊິລູໂປຣແກຣມເຊຍນະ ຈະເຕົາເຊຍຈະໃສ່ ເຈົ້າກຸນຈຽນໄດ້ເນາະ ນະ ຈະເຈົ້າກໍໄດ້ໝົດ ຈະໃສ່ນະ ກໍໄດ້ໝົດດັບແລ້ວນະ ໄດ້ດັບແລ້ວ ດັບແລ້ວໄດ້ໝົດເຊີ ຈະເຊີວ່າ ຕໍ່ໄປກັບນີ້ໄດ້ປອນເນາະ ຈະລະຈ້ຳແທບພອຍນະ ກໍມັນກໍວ່າ ຕົວເນບເຮົາເນາະ ຈະຈ້ຳຕົວຈຸດເນາະ ຈະກໍມັນຈະໃສ່ເດີ ຈະນີ້ແຕ່ພໍຕິຈະມາໝົດຈະໃສ່ວ່າຢູ່ຊິດັບແລ້ວນະ ຈະໃສ່ຢູ່ຊິເຕົາຄໍ ຢາກຂໍນອນນະ ຈະໃສ່ນະ ກໍຊິເຕົາ ຈະໃສ່ຊິເຊຍຈະລະ ຊິເຕົາຄໍລະເຈົ້າ ເຈົ້າເຕະໄດ້ນະ ເຈົ້າລະວ່າກັນກຳ ອັນ ຄອມພອດ 9008 ຊຶ ຈະມາ Nug hais tias yuav siv lawv coj dam ntawm xwb pom tsis laib thiab, tau siv coj no coj tshib no thiab. Ces thaum nws tawm los no ces peb los mus lwaj ntawm qhov no, lub program Unlock Tool no, lub no yog peb laib xiam nyiaj ua raws xyoo rau hauv lub program no peb thiaj siv tau lub program no na. Ces ua los mus lwaj lub ntawm no rau, lub yog A015E. Ces peb los mus hauv qab no, los mus nyem qhov list SRP no, pw tos ib teg me seb nws daws puas laib na, seb nws khiavสถานะli cas na, nws error los tsis error, fail li cas los yuav puas laib. Yog khiav li no mas laib 100% na. Ok, thaum nws khiav tias SRP ok lawm no ces nws yuav tau yuav peb เปิดดู tshiab na, ເປີດ nws ເປີດເອງ na. Lub no yog xov tooj los txawv teb chaws los. Lub no no ces nws yuav tawm lub kas AT&T no los na, vim tias nws yog xov tooj los Amelikas los. Khab tos no daws ua SRP tas lawm, tsis paub tias nws puas daig รหัสเซ็น li cas, เครือข่าย li cas. Keb email los yog SRP tas ces tau mus keb เครือข่าย thiab na, ces sim seb nws puas daig tsis daig. Tiam sis khib no ces kuv ua sab phob los mus daws Gmail xwb. Ces los mus nyem next tau mus seb nws, ces lub koob no xav tias tsis ผ่าน na, lub เสียบสาย na ces tsis ผ่าน thiab ces peb los mus nyem next seb ua เสียบสาย mas tsis laib lawm ces los sim ua nyem next tau mus, nyem mus seb ua puas ผ่าน, ผ่าน ces thwm tau tias lub Unlock Tool no nws daws laib lawm. Mas peb yuav tau ทดลอง txhua txhua raws khab tos los mus thiab seb lub twg lub ua tau no na. Xov tooj no nws yeej tsis yooj yim, nws tsis yog tias muaj ib lub program thiaj li has tau xwb, muaj ntau lub program tej thaum lub no twb has tias ปลดล็อก dhau, tiam sis muaj lwm lub tuaj twb ho, nws twb tsis has ปลด, nws twb tsis support, nws twb ho ปลดล็อก tsis laib thiab na. Xws li lub ntawm no nej pom no no ces yog nws yog Samsung A015A no. Mas cov Samsung A015A no mas nws muaj ob peb lub thiab, A015S los muaj, A015U los muaj, A015AS los muaj no. Ces nws muaj ob peb lub, tiam sis mas nws model tsuas sib txawv xwb, ho lub hub haj thiab no no sib khwv na. Tiam sis qhov no nws muaj next, nws muaj qhov skip no lawm, ces nyem qhov skip no thiaj li ผ่าน lawm na. Thwm tau hais tias thaum muaj qhov skip no ces nws ผ่าน lawm, qhov skip no nws txhais tau tias ข้าม lawm xwb no. Peb nyem mus nyem mus ces nws nkag rau nab las lawm xwb. Nyem mus skip, back, back ນີ້ ທີ່ວ່າ skip, next, ok, skip ອັນນີ້ ຂັ້ນຕອນມາຕໍ່. Tias li no,ขั้นตอนno tias li no xwb. Peb los mus saib hais tias nws xov tooj nws lub li cas, model li cas. Peb qhov no, peb yuav pom xav show qhov no A01, Android 9 yom, Android 9. Peb pom thaum ntawd, ntawd ua tsaug ntau na.